Nə bul? Salamlar Əlver, qoyulub getəyəm mi? Qaydar, atlar. Həmə dərsə barək qarəc, bir çətkə, bir çətkə. Xəmçə, etkilər. Na piyağ eger o şu cavabda farto şu dənlər ekin. Salam aleykum atları qanadı basalı bir atlar olaq başlanmışdı qalığa. Onun təyyarlıq 510 atlar ekin olmuşdu. Bunda qoş kurut kurutdu. Buna bu atlar qara. Atlar qara. Sorayaq qana. يا اسك جاكا اسك جا جا قبلي لقب شا كاوكاز كاوكاز اوكي اسك جا لقب شا نميدونه يا كان فرصة با امبراتور بتاسي atlar qara. Kamera çıxıyor. Yaz güzel ka. Şarin ha. Laqab asıya quşru da elik. Ana bu tüyə Tacikistan Ulaq Federasiyasının namıdan Özbekistanın Ulaq Federasiyası qat padarıqə ikən, tüfə ikən. Geldi. Ha? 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 Ha?
Thank you.
زمین ای
Amadoni,
إمام أنا، طبعاً أنا من يرجع تشفال، كيف خلاص؟ Ekağın ortası kıvazmayı böyle yaptı. Buz dar zemin. Ben bir yerde bu kardeş kalsın. Akşı böyle yapmadayım. Ne? Belki burada amarda ne akşı iken de. Hı. Ya bro var o. Kalkta kim geldi? Ya almardan valla ya. O hazırattı başta. O almardan da ya. Bu zor ol almardan. O mayda ola. Baba. Ha. Ha, dolu gene bir yerdeyim orada.
بدل هلو كدا برما هلو دم حرام دادم از پس که قویدی ماشي لا بومه لا تستقر لكنه برضو بدي اسكي كيت بدل شاونا شارتا اكتا توي اكتا اكتا سير برتا افتمابل يعني 3000 سامان بل مهانجا بل دجا بختوار دلمرون من بختوار اكو تارتش يابتن قوازموي كي اجي
بوز در زمین لا حول قوة إلا بالله. در تاریخ بوسکشی دیدو خون بیشی بیو بیو سینما بیو اصو الو ازبکستان دوکان چاونداز کگن کی میده نمی کن؟ آتا بگو معرف ما فرده کن این کلام کاش آس نورانه اونجا به ادم دمو خوید رزیدن هایدن هایدن رزید رزید ها؟ اوزان های کلیسی ها رزید باشید دراک من من برای اشتا آت، اشتا تویه، اشتا سیر پرلان بود آتبک چه عمر افتون دید نه؟ آتمان آتا پرلامه شو آتبک عمر شب کت Era molto normale.
Aso çavanda çıkardı. Ey isbi abaça. Aso. Aso ne? Var. Bir şey yaka. Bir şey ustası. Otur nere? Bir şey yaka. Oldu o formaydı. Bunu da bek istedim ya buraya. Sayın çömek tut. Ne? Taske ötken. Bir yor. Hayla.
هايلار هلو شارك كلوب فايزالي شو автомобиль қойылған а афро Ben şu sıkıma adama eğilip çekmek için ben diyorum.
اساسا اونوس کت سپارتاک نه Bir şey aka bir şey. Bırak halas gur ya te dostlar bile. Engaş Şakallak geldi herek. He. Haydi bir yaşık geldi. Nereye kadar düşürüp paylaşsa ya? زمین Daha durun lider kim ki arkadaşlar gidin. Thank you.
20 штур, дахта ас. Thank you.
زرزن
بر يلگه لومکه بارده بونده کت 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 دوله یا پرش روکی لگه نمید كريم فوقنا كموجين كوزان صبر فوقيا. I'm going to go
يلا تقلب كتير زور كتير زور كتير برو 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 تكيل كل جاي من كتير.